Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Basimpuah, media kreatif, inovatif, inspiratif dalam nagari. Bismillahirrahmanirrahim. Pamukak kato, assalamualaikum. Pangiriang salam, siko jo rilah diparagiah, ampun jo maoh dipabanyak. Ampun kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan tahu cadiak pandai, pandai dek dapek tampek baguru, tahu dek dapek tampek batanyo, tiang adat sandi haluan, payuang pandi marawa basa, adat kato nyawa naga. Kok kurang taratik duko jo majili, sarato lelo dengan tampan, ndak samo di dalam ampun, ampun kito puhunkan ka nan satu. Dek labu lah tabukak, jalan tabantang, ko kami ni bapak mampalakukan nan kusanggoa. Iyolah. Hari kini ko awak akan mambahas tentang salam bajawek. Kebetulan awak alah mandatangkan para narasumber yang ahli di dalam bidang salam bajawek. Ado Angku Janas, Angku Asis, Angku Eril. Apo kaba angku-angku ambo? Alhamdulillah, sehat. Jadi, salamo yang awak bahas tadi, Angku, Ya. apo yang maksud siriah yang tahidang ko, Angku? Mungkin ambo sabagai anak Angku mananyo ka Angku, apo makasuik dari siriah ko, Angku? Oh, gitu. Iya, sampai, Angku. Sapanjang kato dari anak awak tadi kan, Ya. di mano sapanjang pangatahuan awak manganai siriah ko, Ya. baiak dari adat Minangkabau maupun di adat langgam awak di ranah pasisia, Ya. di mano siriah ko suatu lambang kebesaran dari urang Minangkabau, di mano tiok-tiok acara, perkumpulan acara besar, pasti dihidangkan siriah. Iya. Nan partamo sakali untuak manyambuik tamu kebesaran. Contohnyo kan dalam acara panyambutan bupati atau wali nagari, pokok dari segi pemerintahan lah kan. Iya. Yang kaduo, dalam pangangkatan niniak mamak di Minangkabau, siriah ko yang paling diutamokan. Dek karano apo kan, sesuatu awal apo pun yang akan dimulai di Minangkabau harus pakai siriah. Jadi, dengan intinyo, siriah ko pembukaan kato di adat alam Minangkabau. Itu. Oh, baitu yo, Angku. Ya. Jadi, Angku, ado anak Angku batanyo baliak Ya. mengenai ikatan sanggar salam bajawek ko, Angku. Ya. Sajak bilo sanggar iko Angku dirikan? Mungkin sampai, Angku. Oh, sampai. Sapanjang kato anak kami tadi, mungkin ko ikatan sanggar salam bajawek ko, yo mungkin yo lah lamo badirinyo. Iya. Kalau ndak salah, tanggal 10 bulan 9 2010 badirinyo. Insya Allah, setelah 2 tahun daripado itu, kami dari Ikatan Sanggar Salam Bajawek dipicayo oleh kabupaten untuk mengikuti acara panyambahan siriah di daerah Kabupaten Solok. Lomba. Lomba Pitata Petitih 2012, kalau ndak salah. 2012, Angku, ya. Oh, baitu, Angku. Iya. Dari Ikatan Salam Bajawek ko, Angku. Iya. Kanapo Angku pengen mendirikan sanggar iko atau Ikatan Sanggar Salam Bajawek ko, Angku? Oh, gitu. Iya. Kito kan bisa mancaliak pado zaman kini kan, apolagi dari kito selaku urang Minangkabau. Iyo, batua bana, Angku. Dicaliak mengenai situasi kebudayaan kito, apolagi mengenai siriah, Iya. adat kito kan. Iyo, Angku. Dicaliak pado anak-anak kini ko lah sangat lengah pado maso kini kan. Iyo, batua bana, Angku. Jadi, kami kan ado beberapo kawan bakumpu ingin baniat untuk mengembangkan ke generasi, bapo supayo bisa ditaruihkan oleh generasi awak kan mengenai adat awak. Iyo, batua. Dari dulu sampai kini, sampai utu kan bitu kan. Iyo, batua bana. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan kini kan dengan apo kan berjalan lancar. Amin, Angku. Amin. Jadi, baitu, Angku. Iya. Ikatan Sanggar Salam Bajawek ko, Angku. Iya. Dalam saminggu tu barapo kali latiannyo, Angku? Oh, sesuai juo kesepakatan kami, Iya. di anggota Ikatan Sanggar Salam Bajawek, dapek keputusan caro basamo kan, Iya. kami ambiak satu kali dalam satu minggu. Dengan malamnyo patang Akad. Patang Akad. Atau Minggu malam. Minggu malam. Jadi baitu, Angku. Iya. Awak liek di dalam adat baralek di nagari awak ko atau di Minangkabau ko. Iya. Dalam alek tu ado yang disabuik namonyo sumando, iya, ado yang disabuik mamak, ado, iya, yang disabuik alek. Iya. Jadi, apo yang makasuik dari katigo ko, Angku? Oh, baitu. Iyo, Angku. Sasuai juo dek tasabuik di baralek di Minangkabau tadi, kan? Iya. Dek karano baralek, kalau di Minangkabau tu biasonyo tu urang sumando, mamak, alek. Iya. Tapi kalau ndak ado salah satu daripado itu, bararti kito ndak baralek namonyo di Minangkabau. Ndak baralek namonyo. Itu apo namo tu? Dek karano itu kan istilahnyo kan, kalau dari segi baralek tadi, Iya. Mukasuik daripado nan batigo tadi, jadi urang sumando atau mande bapak maimbaukan kapado mamaknyo, yang mamak tadi baru maimbaukan kapado alek. Yang disabuik itu baiyo-iyo batido-tido namonyo kan. Iyo, batido-tido itu ya. Oh, sabab kalau di Minangkabau, yang memutuskan segala sesuatu tu dak buliah kito mande bapak, harus baiyo, mande bapak atau urang sumando ka mamak, ya, nah mamak baiyo ka alek. Itu yang dinamokan baralek di Minangkabau kan. Oh, baitu ya, Angku ya. Berarti kalau beko ado yang dak tibo seorang mamak dari alek tu kan. Baa tu kiro-kiro tu, Angku? Kalau seandainya Atau ditunggunyo atau baa tu, Angku? Nyo bitu kan. Kalau dalam istilah tu acara baralek kito beko kan. Iya, Angku. Dicaliak, dilayokkan pandang ka nan jauah, ditungkikkan pandang dakek. Di dalam situasi kito dalam alek tamu yang tibo dalam baralek tadi kan. Iya. Walaupun ndak ado mamak si pangka yang hadir, yang mamak lain atau sapasukan kan ado. Iya, betul. Itulah kito imbaukan sebagai mamak. Oh, betul. Bisa. Bisa, Mak. Bisa itu kan. Jadi, yang mamak kito imbaukan tadi, barulah maimbaukan kapado alek. Baik, Angku-angku. Terima kasih atas waktu Angku yang alah maagiahkan penjelasan kapado anak Angku iko. Ya. Mudah-mudahan iko jadi pelajaran untuk anak Angku ka mukonyo. Amin. Dan bisa lo untuk melanjutkan estafet ka mukonyo Angku. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sebagai pangganti Angku. Baik, terima kasih. Kalau ada salah kata, mohon maaf. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.